Уӕлӕмхасӕн ахуырады рӕзтыл нӕ республикӕйы кӕй кусынц, уый бӕлвырд у. Ныртӕккӕ цы сертификатты тыххӕй дзырдтам, уыдон сывӕллӕттӕн цы фадӕттӕ дӕттынц, кӕмӕн сӕ райсӕн ис ӕмӕ куыд, ӕппӕт ацы фӕрстытыл ӕрныхас кӕныны фӕдыл нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады уӕлӕмхасӕн ахуырад ӕмӕ хъомылады хайады разамонӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Езеты Альбинӕйы. Альбинӕ, дӕ изӕр хорз, рагӕй-ма нӕм саккаг кодтай. Фыццаджы Фыццаджыдӕр ма нын бӕлвырддӕр радзур, цавӕр сертификаттыл ныхас цӕуы? Нӕ республикӕйы ахуырады хъуыди ног измененитӕ. Ивддзинӕдтӕ, нӕ? О, ивддзинӕдтӕ. Ма уой туххӕй хъӕбӕр берӕ куст ӕрцудӕй министерстви. Ма рамулдтан националон проект образования, федералон проект «Успех каждого ребенка». Ма уой фӕрчи ба скодтан система персонифицированного финансирования. Алли сувӕллонмӕ дӕр гъӕуама уа сертификат персонифицированного финансирования. Уой фӕдбӕл цӕунцӕ хечи гъуддӕгтӕ гасӕй дӕр. Ӕма ер ацы программӕ кусы ӕгас республикӕйы дӕр, нӕ районты дӕр? Хо, аци программӕ гас республики дӕр косуй, районти дӕр, ӕрмӕстдӕр Владикавказ ма Мӕздӕг райдайдзӕнцӕ сертификаттӕ ессӕнцӕ уже сентябри уӕнгӕ дӕр сентябрӕй дӕр, фал именно персонифицированный финансирование ба уодзӕй нӕуӕг анзӕй. Ӕмӕ ер ацы сертификаттӕ цавӕр фӕрӕзтӕ гом кӕнынц сывӕллӕттӕн, цавӕр гӕнӕнтӕ сын гом кӕнынц? Сувӕллӕнтти бонӕй хъӕбӕр берӕ аллихузи кружоктӕ посещать кӕнунмӕ, объединенитӕ. Ӕртӕ кружокки, ӕртӕ объединени алли сувӕллони бон дӕр уодзӕй бесплатно, ӕнӕ федгӕй мадӕ ма фиди фидӕн ӕнцондӕр куд аутӕй сувӕллон бесплатно любой кружокмӕ дӕр раттун. Ӕмӕ ер абон министрад балӕвар кодта фондз ахӕм сертификаты. Нӕ уыцы сывӕллӕтты куыд равзӕрстой, цӕмӕ гӕсгӕ? Ечи сувӕллӕнттӕ ӕнцӕ хъӕбӕр ӕнтӕстджийнӕдтӕ сӕмӕ ес, фиццаг бунӕттӕ син ес. Айдагъдӕр мах республики нӕ, удта Российской Федераций нӕ, фал ма международный уровени дӕр. Ма гье уомӕ гӕсгӕ барцудӕнцӕ фиццаг, ну, кӕмӕн равардтонцӕ сертификаттӕ, уони рӕнгъӕмӕ нимад. Ӕмӕ ер иннӕ сывӕллӕттӕн та ахӕм сертификаттӕ райсыны бар кӕм ис? Алли сувӕллони бон дӕр ӕй райсун уӕхӕн сертификат, кенӕ йӕ мадӕ, кенӕ та ес уӕхӕн сувӕллӕнттӕ сӕхе бон дӕр кӕмӕн ӕй, уӕхӕнттӕ. Уой туххӕй гъӕуй бацӕун интернетмӕ, райгон кӕнун портал персонифицированного финансирования и ма си ес уӕхӕн пункт «Получить сертификат». Скӕндзӕнцӕ сӕхецӕн личный кабинеттӕ, ма райсдзӕнцӕ сертификаттӕ, кенӕдта абон ӕрбацӕун любой ахуради бунатмӕ дӕр ма уоми райсун абонӕй, цӕмӕй йӕхуӕдӕг ма регистрировать кӕна йӕхе личный кабинетти уомӕй. Мадӕ ма фиди бон дӕр ӕй, сувӕллонӕн йӕхе бон дӕр ӕй с 14 до 18 лет. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ цыдӕриддӕр секцимӕ бафӕндыд сывӕллоны бацӕуын, уырдӕм йӕ бон у. Ӕви хицӕн куыстуӕттӕм, хицӕн адӕймӕгты секцитӕм уырдӕм фадат нӕй? Ну, а сувӕллони кумӕ бафӕндӕуа, уомӕ уордӕмӕ йӕ бон ӕй бацӕун, очи сертификатти хӕццӕ ма Ома мӕнӕ частный организацитӕ кӕй хонынц, уырдӕм дӕр? Хо, частный организацитӕ дӕр ку зарегистрировать кӕнонцӕ сӕхе ечи порталбӕл персонифицированного финансирования, сӕ программӕтӕ ку ниввӕронцӕ уоми ма сӕ ку сувӕллӕнттӕн ку дӕттонцӕ, уӕд сувӕллони бонӕй сӕртасун частный дӕр. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ куы дзурӕм, уӕд ацы программӕйы мидис цы у? Фӕззиндзӕй уочи секцитӕ ма кружоктӕ кӕчитӕмӕ цӕуонцӕ фулдӕр сувӕллӕнттӕ, кӕми фулдӕр сувӕллӕнттӕ ахур кӕнонцӕ. Уочи секцитӕн уодзӕй уже фулдӕр возможноститӕ. Етӕ устурдӕр кӕндзӕнцӕ, сӕ программӕтӕ дӕр фулдӕр кӕндзӕнцӕ. Кӕчи секцитӕ нӕ кумӕ нӕ цӕуонцӕ сувӕллӕнттӕ, уонӕн ба уже уодзӕй расагъӕс кӕнуни барӕ, куд фӕххуӕздӕр кӕнонцӕ сӕ куст, цӕмӕй сувӕллӕнттӕ сӕмӕ цӕуонцӕ, уомӕй. Ома, уӕлӕмхасӕн ахуырад куыд рӕза, уый тыххӕй, куыд ӕмбарын, афтӕ. Ӕмӕ ер уӕлӕмхасӕн ахуырады тыххӕй нӕ республикӕйы куы дзурӕм, уӕд цавӕр уавӕры ис, цавӕр ӕмвӕзады, стӕй цы гӕнӕнтӕ йын ис йӕ рӕзтӕн? Ну, а фӕстаг рӕстӕг хъӕбӕр берӕ, ну, хъӕбӕр берӕ уделять кӕнунцӕ внимание, цӕмӕй нӕ ахурадӕ устур бӕрзондӕй бӕрзонддӕр кӕна, цӕмӕй сувӕллӕнттӕ есонцӕ хуӕздӕр хуӕздӕрӕй хуӕздӕр ахурадӕ. Ма гье уой туххӕй хъӕбӕр берӕ куст цӕуй. Нуртӕкки министерство рамудта никкидӕр ма цалдӕр проекти, цӕмӕй ечи ахурадӕ хуӕздӕр бунӕтти дӕр хуӕздӕр районти дӕр хуӕздӕр сувӕллӕнттӕн дӕттонцӕ, уой туххӕй. Хъӕбӕрдӕр техники направленность уодзӕй, робототехника, ма райгон кӕнджинан хъӕбӕр берӕ кружоктӕ алли райони дӕр, алли ну, скъолати дӕр, кӕмидӕр садикти дӕр ма уой туххӕй фӕххуӕздӕр уодзӕй гъуддаг. Бузныг дын, Альбинӕ, кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Министрад рӕсугъд фӕндтӕ вӕры йӕ размӕ ӕмӕ уӕ къухы бафтӕнт.